akadziwe kuti ineyo sikadzilenge ndekha, adandileka ndi Mulungu, ndikupezeka chifukwa cha Mulungu amene adayika chilichonse mwa ine nichigwira ntchito kuti chizigwiranso ntchito chifukwa cha Mulungu. Popanda Mulungu singagwire ntchito. Mumvetsetse funo namba 1. Number 2, one of verse 1 in Masari 100 verse 3. 1 Corinthians 6 verse 19 not 20. Palifuno number 2. Zimefuna mwingine. Munthu atachimwa sadadzipulumutsa, sadadzipeleka. Mulungu adalipa kumwambako ndikubwera kudzatifera, kudzatigula ndi mwazi opanda banga. 1 Petro 1 verse 18 ndi 19. Sadakugule ndi siliva ndi golide, koma ndi mwazi wamtengo wapatali wopanda banga kuti tipulumutse titachimwa. Palibe munthu amene adadzipulumutsa yekha. Number 2, tikakhala tizidziona kuti number 1, by creation tigerezi pachilengedwe palibe munthu adadzilenga yekha. Walekula munthu pakuita patali kupachimwa, palibe munthu adadzipulumutsa yekha. 1 Corinthians 6 verse 19. Tidachita kuomboledwa. Tikamvetsetsa mfundo ziwiri timvetsetsa zokhuzira bene. Chifukwa anthu kuti makangaloni tikamapanga makhalidwe osiyanasiyana, tikamalankhula zinthu zosiyanasiyana, kupakira zinthu zina, kudziyendereza zinthu zina, timalankhula ngati tidadzilenga tokha, timalankhula ngati tidadzipulumutsa tokha. Koma tidziwe kuti palibe ndi chimodzi chomwe chimene ife tichita. Palibe pachilengedwe ndi pachipulumutso, redemption English. Munthu kazindikira chimene chichi, ukuyenda sana ukhale pansi pa ulamuliro pamene adachita zonsezi mmoyo wako. Abwezi 12 Corinthians 5 verse 15 akuti ndipo adafera onse kuti iwo akukhala ndi moyo asakhalenso ndi moyo kwa iwo wokha, koma kwa iye amene adawafera iwo nawo. Akadatifera kuti tisakhalenso ndi moyo kwa ife eni, koma kwa iye adafera. Andili kukhala moyo kwa ife eni, osati pamene adafera. Amasangalasa kwa Galatia 2 verse 20. Anapatidwa limodzi ndi Yesu. Anapatidwa limodzi ndi Yesu. Si Yesu ndi ali, koma Yesu amene ali mwa ife. Moyo umene tili nawo mwa Yesu. Pamwe anafika kusikilononi ine ndikukhala, koma moyo wokuswaile ndi Yesu ali mwa ife. Koma pambiri pakhalira kuti moyo tili nawo ndi wathu. Tidadzipulumutsa tokha, tidadzipulumutsa tokha. Akuna kuti tisakhalenso ndi moyo kwa ife tokha. Tikamene chilichonse tisakhale ndi moyo kwa ife tokha. Akolosa 1 verse 16 pamene amakonetsera kuti Yesu Khristu amene adagwira ntchito yonse yolenga, utatu ukagwirizana, Tate Mwana ndi Mzimu Woyera kuti tilenge. Ntchito yake yolenga adapanga Yesu Khristu. Ndezi ndikonetsera Yesu. Kumabereko akuti zinthu zonse zinalengedwa mwa iye ndi kwa iye. All things were created by him and for him. Kuchigereza. So analenga mwa iye ndi kwa iye. Sadalenge kwa ife eni. Kuti tidzitumikire tokha. Kamene timvere eni. Koma analenga kuti titumikire iye, timvere iye, tilemekeze iye. Muchili chonse. Paifanire chichi, Mulungu walankhula nafe kudzera mwa mmodzi mwa aneneri osiyanasiyana amene adayankhula nawo mbuyo. Mubuku lina limene lidalembedwa lotchedwa Past Object Lesson. Amene pa chifukwa chimenechi
the will, the affections, the mind, the soul of every human being. Alipoona Yesu Kristo akakuwa mama kuzatifera hapa kutuombola ndeni kulumikifanya Yesu Kristo mwazo wake adakula kali konse kabele kali kwa hivi kandi malingaliro adakula. Sasa tikamalingalira tizingalira sawa tizingalira so kosa tutaziwa basi akose 3 verse 1 chapter 3 adakula ikakali malingaliro watu akuma affections zilango na kosa zibili makumba au zitakudafu sisi tutazidi makumba leo lazima wakuelezeka kwa abitufanya hivyo page anapona chini chose life kupata tubiratu nemba ya kusema leo we are a property of God difficult kundu wa Mungu wako this is your kind of kundu ama tilamira yake kama hapia Tikurambia mambo yako kutoka. Kuiona milana ya umbora, amina ya kulumutso, amina ya zile ndio. Ndio amana chini yose, kila wewe. Kifose. But finally, and all are called to do the service for him. By the way, I say why can you kutumika Yehova, kurambukia Yehova. Sasa natutumika. Ango kama ni Yehova, kutumika Yehova. Kumeni kutumika sana. Bila kufikiri na maana yake. Suda tsego. Sita tomorele. Ndio kile kile kitansi kwa mlio wa Yesu Kristo. Waenda kusemea hata naye. Niko nina majambo. Niko nina mabuka. Mabuka ni hapa. Anataka sio brother kwa kifungo za kufahamu. I just like to say ni wana the soni na fight ni. Ama nina ngoji Yesu Kristo. Pamoja na akupita wakati wa Uislamu. Paroka kwa mambo aliyokuja kwa kulitita kutembezera. Chimina akupanga kulikumbe ni ukipita kwa kulitita. Akoze tena mpingo. Akoze tena namali. Kuli ndani hapo Yesu. Akose mpingo kwa banga kwa kilema. Usakani ni kima ndio usakani kwa leo. Bismillah kusema. Ndio kimoja kimeni kikuletsa kilema kwa mpingo wa Yehova. Zimeletikia. Mmelifanya. Subiri sikile. Zinezipangitsa na brother yangu. Kimoja kimepangitsa kuti akutile pele kwa mama. Zimeletikia. Chifua zimeletsa kilema mabiyati. Kwa sababu Yesu Kristo akamapenda akasema balishe masake. Tanzani hawezi bila kuelewa na mzana na ningani kuzito. Yesu sana kwa sababu cha kukumbuka majisomo. Akaendelea bado kuti tizakala hizi uchimo. Fikira Yesu Kristo akapenda. Akataka Yesu Kristo mpaka akasema sanduza kambini. Kivundiko sasa kiwo sasa mbele mtana. Samara soja kwa Samara Yesu Kristo kile kwa baba ndio Yesu chimo akoze tirapi ngukira mbili akamera tena mpingo mbili nsuri azabe sikamtakidi kimeni uzasidika ndikutumisho kikafanya mafunda kifundiki chodwarachi ndivyo uzasidika kufana kile kile kwa Joseph immortality kama ndio kama asa na wewe tiwe karangi ngalimene Yesu kandidat kufana ni Yesu so chimozi ni sokoleze kandidat kufana ni Yesu zimekuja ndipo hawezi masana Mungu afanya kule ndio yake kuliko ni siku za waji chipulumutso mwangaza hapo kwa verse 1 hapo ndio kulisamani hapo kwa hiyo si kwamba ulidoeleke hivi Yesu Kristo Luka chapter 21 ndi chimozi baba sasa chapter 3 Mathayo 24 Luka 21 Marko 13 amene Yesu Kristo anafuata kosa sasa zilio za wake za mapeto antawi neno anafuata kosa kwa mapeto wake zilizozichawazia anafika verse 24 anafika ndimei Yesu ataenda Yesu mchipake tumani la kuli pali kulumikizana pakalipa zimene ifetija zimene feti manifara ndiko nzojatu ndicho Kristo ya uzima atabeza awezi awi verse 24
koma mudziyakanirenoka mukapera mitima yanu ingayeretsedwe ndi mayidyayidya ndi kuledzera zakumwa zimene ndizosamalira zabwino. Yesu adadziwa ndi Mulungu akuona zakutsogolo kuti amene mitima yawo idzayeretsedwe chifukwa cha bwino, idzayeretsedwe chifukwa cha zakudya, idzayeretsedwe chifukwa cha zilakolako zathupi zamoyo mavalidwe fashion. Adadziwa Yesu izi zichitika kakwabe zikuchitika zikakanera lavero zikuchitika ndipo zikula mphamvu chifukwa Satana wadziramo kwambiri ndikuonetserani kosedwa khalani bata kulumikizana kwina isatumeso apo kuti akuzamo zokunyama. Kulumikizana kwina kunene kuliko makati zimene efetiva ndi zimene efetiva ndi kufala ndi chipulumutso chake kuli apo. 1 Corinthians 3:16-17 amafunso yonena kuti tizindikire kuti tuli nathu likabisiki verse 17 ndine mwakuchapela kuti aliyense amene adzawononga kachisi amene Yehova akamala kumene chulani zimene zingaoneka kachisi kubiri zakudya ziwononga tubiri zakudya ziwononga tubiri zovala ziwononga tubiri apapaipala kuti chilichonse chimene chiwononge sizoka kumakaza bada sizomakaza Mulungu akakumpotana koma kuti chilichonse chimene chiwononge ndikusokoneza uzimu Yehova adzawononga. Ne tikamapitana mtima kuti chimene tidya chimene timwa chimene tivala palibe kulumikizana kulikonse ndi